Ҫӗршыва хӳтӗлесси чи яваплӑ та сӑваплӑ тивӗҫсенчен пӗри. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлекенсемшӗн нарӑсӑн 23-мӗшӗ уяв. 20-мӗш ӗмӗрӗн пуҫламӑшӗнче йӗркеленӗскер паян та пӗлтерӗшне ҫухатмасть. Шупашкарти Ҫӗнтерӳ асӑну комплексӗнчи Мухтав монуменчӗ умне паттӑрла пуҫ хунисене асӑнса чечек ҫыххисем хучӗҫ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Александр Кочетов Совет Союзӗн Геройӗ ячӗпе хисепленсе тӑракан Атӑлҫи федераци округӗнчи Чӑваш кадет корпусӗнче ӑс пухакансем вахтӑра тӑчӗҫ. Вӗсем вӗренӳре анчах мар тӗрлӗ ӑмӑртура, олимпиадӑра, гражданла патриотизм енӗпе ҫыхӑннӑ мероприятие хутшӑнса пысӑк кӑтартусемпе палӑрнӑ. Тӗрлӗ ӑрӑва пӗрлештерекен уяв Раҫҫей салтакӗсен паттӑрлӑхӗпе хӑюлӑхне кӑтартать, хӑйсен пурнӑҫне шеллеменнине, вӗсем тӑван ене чунтан парӑнса тӑнине сӑнарлать. Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫӗршыв ырлӑхӗшӗн яланах тивӗҫлипе вӑй хунӑ. Сумлӑ ветерансен паттӑрлӑхне эпир яланах асра тытса пурӑнӑпӑр тата мӑнаҫланӑпӑр, ҫав паха тӗслӗхпе ҫамрӑксене пӑхса ҫитӗнтерсе ӗҫре анлӑн усӑ курӑпӑр, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунӗ ячӗпе саламланӑ май.